Wngkha tamni bagwi norok tini je lama omtwi hai khlai laikha. O, mane khe chini sir, borok bo sir, chini sir bui rwkha ani bagwi, chwng chini sir bujal bagwi, chini sir bagwi chwng oro ma phaikha bongno ma romnai hinwi. Bo school ni master? Wngkha Taljala ni bo. Ha? Dokhini ni. Taljala South. Bujani mung tamo master ni mung? Wngkha Taljala South High School ajani phai. Hwnkhe bo boys hostel ni ta master khai ta bo. Boys hostel ni master hwnkhe bono bui rwkha ani bagwi bo, je bunai rok bono tabuk chwng romnai hinwi chwng o jaga ma kasulai. Already to je bunai to salni rok ni romjak khe khwnao. Khe norok khe tabuk tamni bagwi lama kasui tongkho? Abono chwng borok romjak phano chwngno borok romjakno oro ma tongnai chwngno, chwng oro twi ma phungnai borok. Hwnkhe chini sir aswk bujagwi bo tabuk chini sir bo aswk bujagwi bokhorok khaijak aswk chwng aswk ma khe bono sir bono twi se chwng oro ma tongnai bono oro. Bujanai bung tamo nong master ni bumung? Ha? Nong master bung tamo? Chini, ko, chini bung. Oro king bwswk ang ma bung pai he. Arrest khaimani nukya bo. Khoro bwswk bunai rok sabo? Bunai rok. Sab sab ni bung da saiman. Saimiya. Manoj da. Manoj na. Biswajit. Biswajit, Manoj Biswajit. Borok tong da. Norok bwswk jora lama kasui tongnai tini? Ha? Bwswk jora norok lama kasui tongnai tini? Borok swngmai ha tini oro tongnai khe. Oro chwng je bono oro tini ekhe chwng kisa oro twi nokya. Chwng oro kasui tongnai se. Oro road block khai tong kha. Oro ma ma. Chini salo bunai rokno kwrwng majra ma rinai. Chini salo bunai rokno kwrwng majra ma rinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Chini salo bunai rokno kwrwng majra ma rinai. Hai khe choba cholinai. Chini salo bunai rokno phiyogwi manglak. Chini salo bunai rokno phiyogwi manglak. Chini salo bunai rokno phiyogwi manglak. Chini salo bunai rokno kwrwng majra ma rinai. Chini salo bunai rokno kwrwng majra ma rinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Chini salo bunai rokno phiyogwi manglak. Hai khe choba cholinai. Chini salo bunai rokno kwrwng majra ma rinai. Hai khe choba cholinai. Tamo wngkha puila ni simi sai khwnala patimung tamo wngkha? First wngkha borok school area o. Hai sidi ni bo, bidi ni bo, phone ni bo. Bujal tola khai kam. Sabo nwng nai rok khe sabo? Je guardian je ni ano. Chini sir. Tam je chini sir sorok no, bujal suka no bunai. A guardian ni bwsa rok no chwng mana khaio. School area phai sidi thani ni chwng ta, flag thani ni mana khaio. Mani ya, hingke chwng to yak kisa man, dak wngkha simi rok a, kok bai sime. Ano 15 August din no, lama kasu si nok lama o, buna hini latha twijak. Hingke dino mana khaine, khaine, tu babu tong logi, mana khaine, Refer simi rohorkha. Buphano tamo sai khe saimaya, buphano romwi bukha. Hwnkhe bupha ang kok khna chaya, nini bwsa chaya sani kha, ang bwsa no. Haino gosiya bupha. Nwng mana khaini sob hin sao. Do chwng saka, school area ta nwng phaidi, phatar nwng jesuk nwngdi. Ang to sin kunu anya kiri bele. Chwng mana khaini chinta mani tongkha ba. Ajo bai bupha buo hwnkhe sir meeting ni bagwi ringkha, school meeting khaini hwnwi phaiya. Iko miya hwnkhe sir no ringwi nai borok bulai kha. Hwnkhe borok bumo pore case khlaini pore, ang bagwi case khlai hwnwi, ang dati case khlai hwnwi, ang nogo attack khaini thangwi hwnkhe. Prai 8ta, 8:30 hai thango. 8, 9 jona kabo borok ano attack khaini hor ang siniya. Nwng khe o school do student da? Chwng student ya, chwng tang ar practice khai do. Chwng full practice khai aro. Chwng khe tai aswk senior la. Gam jati chwng mane kaham lama no phunukna to chwng kunu bo nangya bole. Amo kaham lama phunukmani kaham lama phunukmani borok chajakya, borok chajakya. Bujanai master ni bumung tamo? Bujanai master khe Saurabh Debbarma, Bwsang Super, Boys Teacher. O school ni tamo? Tajola South High Secondary School. Bunai rok le khor bwswk sai de man? Bunai rok, sir bunai hwnkha to tin char jon khwnao. Gabo sabo ang muni sai maliya. Tabuk norokni naimung le tamo? Chini naimung chwng bono naio, arrest khaijak wngna nangnai. Sir jibon jail nai nango chwng bono. Yokya jat. Je bunai rok to already no asami rok to arrest wngjak hwnwi to sir song sao. Arrest wngmani bisingtwi norokni tabuk je naimung le tamo bo bahai nai tongkho? Chwng arrest wngma porman chwng nukya kho. Chwng arrest wngma nukya kho le. Sir to sai tongwi tabuk je PS ni OC to sai tongwi ro arrest khlaijak borokno rohorjak hwnwi. Phunuk paikha arrest khlaimani. Borok phunuk phaikha khe nokni o je kasumani no rosonai. Sir to kotor nangmani bono. Kaisa teacher, teacher no buma nabo. O jan kok ya. Abo case onek kotorma. Bono hani arrest khaikha. Tini romkha ang khwna bono phiyok kha, abono abai bai le. Bo yogo phainai teisa buphaio nai. Bo yogo phainai teisa buphaio nai. Bono abai mansing tongnai. Romjak bujak, romjak bujak sungnai chwngbo. Bono case kotor khe rinai. Sara jibon jail yokya jat. Chwng abo naio, bo hwnwi. Hwnkhe tabuk je thanani OC rok borok bab songo tam saka, sir song tam sa nono? Borok sao bo chini bagwi safe defense tong mane kunu wngya hinwi sao borok do, yok kunu wngya. Chwng risk nanai sao, 100% risk nanai ko. 100% do risk naka. Bo risk nama bai to borok ano phiyokya bole. Borok ano buphainai. Sal sal buphainai. Ga borok khe PS manjaknai, na borok manjaknai. Ya kok sima ta kunu saya borok. Chwng tongo sing sao. Nini sinimung? Ani bumung Kosim Debbarma. Para Asram para. Saka. Ha? Na, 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 abo le wngya, abo le wngya. Abo le wngya, oro le tubu maya, omo le norokni omo illegal ya, illegal adda, omo langmani. Borokno to court o rohorkha, borokno court o rohorkha. Norok bisas khai khe court o. Jate bini o je samung sitra khaimani, jate next time o Oboisoi chwng naikha ble, chwng abono are norok somoi nangnai ble. Ani kok je kunu samung jora nang ble. Jora nang miya sare no miya horo no salai kha je chwngno salsa somoi rini chwng borokno arrest khainai. Ang salsa ni bisingo no nukha ble, aboni bagwi chwng case nakha, case nawi tabuk chwng borokno arrest khainai, arrest khai court o rohorkha. Tai tamo, tai tamo, tamo. Oro le tubui maya, abo le tubui maya, abo le. Bo bini kaham khe bini ani borok kaham. Wng kha ble, aboni bagwi arrest khai kha ble borokno. Bo belai kheno chaya, rule o sogwi sa bo. Chaya ni bagwi aboni bagwi ain moto bebostha nakla. Chwng ain moto nakha ble. Arrest wngkha, arrest wngkha, arrest khai kha borokno puro. Tai tamo nai norok. Je bunai rok je borok ni bumung bo case. Bosor kaisa bo yokna wngla, ora asto bosor no nai sadi. Arrest khai wai dui tin din yok khailo. Next time haino boss. Ini school teacher ko. Are next nai nai ta. Abo no headmaster. Abo ani oro power. Je aino je tongmani wngnai ta, abo ang tabuk sai mano, tabuk jodi magistrate jodi moni khe borok phasi ni, phasi ni. Jodi jail o thanai rok, jail o thanai. Abo ain mote se thangnai, abo ang ain baire khe ang samung khai mano. O jaga ta ang ni tuk tini. Na, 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 omo le no, omo ya, omo ya, dari gelo ya, ang bar bar sajak. Dui din ni february gelo sa. Na, request khayo. Dini tisar puja, khara police puja kono. Omo uta nai khayo, uta omo mo sini tang. Jung, ang jodi mungsa khaya, ang khe norok khaina ble, ang khe norok ya khaina ble. Ang to je ang kok rimani ang khaibai tong le. Tei tam nang ba. Ang kok rikha je ang borokno romnai, ano salsa somoi ridi ang ya saka, ang borokno romkha. Tei tam ba. Are, aboni bagwino romkha bwle tong borokno, tei tam nai ba. Are, sir, bini nogo tamo, tamo wngkha, tamo wngkha, dono, tamo wngkha. Mane bo je kuno rok wngkha khe. Tamo wngkha, tamo wngkha, dono, ang sano, tamo wngkha. Bo tini khoroksa thangwi bono attack khaikha khe, aboni bagwi tamo, tamo nai de, bono police ri tonani. Police nan ko gele oro. Tai tamo khai. Sir, tini oro romjak bo khna. Noro ano sana bangkhe tamo. Bo tini romjak, romjak khna, soni romjak oi thangma bole. Abo wngkha bai noro oro Emne phai rok ya khaima kharok ma ya. Khoroksa o school ni master, nini chhatro rok je tini lama kasui tongmani, abo bo bahai khe rosomung rosojakha, tam kok rwi, tam kok manwi? O, oroni OC rok borok saka chwng borokno chalan khlaikha, court o. Hingkha khe norok tabuk norokni student no kisa soridi talang sidi. Hingkha khe kagoj borok saka hai phano mani liya chwrai rok. Bono no kagoj ma phunuknai chwngno bono chalan rwmani. Hingkhe borok saka sarigo norokno kagoj chwng phunuknai tabuk borok phaikha hingkhe no hinwi saka. Yamo hai kha. Je bunai bekti rok hingkhe arrest wngkha. Borok wngkha hinwi sao chwng saka norok arrest da khaikha. Hingkha khe borok khlaikha hinwi sao. Hingkhe o sama baino tabuk chwng chhatrorokno bujugwi nai chwng o jorao borokno tala hangra kha khe borok kagoj sarigo chwngno yapharwi rwnai hinwi sao. Bujanani bumung le tamo sir? Bujani khe Sharad Debbarma bo master, katai hostel ni bo, bo super. Gothona bo bahai khe bujak bulai khe abo le details sai de man. Gothona bulaima khe kisa brak chamano twi bai khoroksa chwrai a parani tongmani. Hingkhe a chwrai no o school o phaio hingkhe bono oro ni norwi talang redi hinwi nai saphuru. Hingkhe khoroksa student bono daga joba khlai aroni kisa rihoka. Rihoma karwi nai a je drug chanani bupha o chwrai no ayang chomani tei wisa bui rihoka. Hingkhe bui homani yagulo Sharad saka, tai bino phungo aro chairman no saka, chairman nwng le baki tongthokdi a chwrai ni ga, a chwrai no buri tong. A samani twi nai, khe miya sario khe borok ringwi tala hangka hangka ringwi abo tamo bulai khe tam salka abo ang kwrwi ang sai manliya ta. Sir, nini sinimung? Ha? Nini sinimung kisa sir? Ani mung khe Asit Debbarma, ang o school ni teacher. School ni bumung? School mung Takarjala South SS School. করতে কইছে, আমরা দৌড়াইয়া গিয়া অ্যারেস্ট করছি নাকি? মানে এরা আয়া সারেন্ডার করছে। এটা কি কোনো ইয়ে না? আমেরিকাতে তো জাস্ট কইয়া দিলে, "You are under arrest." কিছু করার না। আমরা এখানে না, আমরা অ্যারেস্ট করে গেছি। হ্যাঁ, এটা আছে। এটা 107 কেস আমার কোর্টে যাইব। 107 কেস, 110, ধারা হচ্ছে CrPC। Already পুলিশের কাজ করছে, যদি অ্যারেস্ট না করছে, আসামি আমরা অ্যারেস্ট করে পাঠাই দিচ্ছি। যারা ইয়ে আছে, তারা আমরা সব অ্যারেস্ট হয়েছে, কোর্টে পাঠানো হয়েছে, আর কিসের তাদের কি আর কি হতে পারে? কিভাবে থানাটা ছাড়লেন? আমরা না, স্কুল চলাকালীন তারা এইভাবে আপনারা ওসি সাহেবের সঙ্গে কথা বলে যে এটা তো পারমিশন লাগে। তারা স্টুডেন্ট ইউনিয়ন দিয়ে তারা এরকম করেছে, আমরা তো ছাড়তে বাধ্য। আপনারা তো গার্জিয়ান, আপনারা বুঝাবেন না, ঠিক আছে, এরা তো সে খবর টবর নিয়ে আসে। আমরা তো কিন্তু এখন তো আপনাদের বোঝানি দায়িত্ব যে অ্যারেস্ট হয়েছে, কোর্টে চালান হয়েছে। Headmaster ni bwta thwi tongo, bo tini আমরা তো অ্যারেস্ট করছি, আর কি লাগে? জেলও গেছে। এখন এরপরে কোর্টেও গেছে, এখন তো এটা কোর্টে দিয়ে আমাদের তো যা করার এখন তো এটা তারার তো বুঝানো কেউ নাই। তারা তো স্যার, যেহেতু আপনি গার্জিয়ান, আপনার দায়িত্ব এখন, আমরা তো আসি। নেক্সট স্টেপ যদি হয়, আমরা আবার দেখবো। আপনারা দায়িত্ব নেন, বুঝান, আপনারা। Chwng naimani karon no norok sai kwlangdi oro, bo sapta kaisa bai mas der mas bai yogwi mangla, abono chwngno bisas khairi kwlangdi, aswk no chini kok. Abono norok hwnkhe court o thang salai sidi, abono ang guarantee rio. Norok ta, norok Arare, mane, mas 3 mas raikha dito. Ar eta to court janbo, eta amra Norokni kok mote khe norok chwngno bisas khaimaya kho. Jena jodi by chance yogwi phaikha hwnkhe, পুলিশের কাজ হচ্ছে একটা, কোর্টের কাজ হচ্ছে একটা। পুলিশ পুলিশের কাজ করছে, এবার পুলিশ তো আর কারোরে সাজা দিতে পারতো না। পুলিশ তারে অ্যারেস্ট কইরা কোর্টে পাঠাইতে পারতো, কোর্ট এরপরে তার বিচার করে। ঠিক আছে স্যার, আমি কথা মানছি। পোলাপান কইতেছে, লিখিত তো কেস থেকে যাইব। ও, আমরা লেখার মতো লেখা দিছি। আমরা তো যদি না লেখার মতো থাকতো, তাহলে আমরা কেলিগা তারা অ্যারেস্ট কইরা পাঠাই? অ্যারেস্ট আনতে পারে না। উইদাউট লিগ্যাল কিছু একটা আছে দেখে তো অ্যারেস্ট করছে, উইদাউট কোনো কারণে অ্যারেস্ট করা যায় না। Abo je norok soi rima mote chwng rio. Aro chwng ang kuno bo je aro pata bukhaya. Tei ni je soi rimani aboni upore no case no. আপনারা শুনেন, norok FIR copy na bai aro thana. FIR copy na khnai man tam tong bahai diba? সরাসরি। যারে মারছে বা ওই পক্ষ থেকে দেওয়া হয়েছে। তো কমপ্লেনের রিটেন কমপ্লেনের ইয়ের উপরে যা হয়, অ্যাকশন ওই হিসাবে লাগায় ধারা। আর আমরা তো আর লিখছি না এটা। যারা ভিকটিম, এরাই লিখে দিচ্ছে। আমরা অ্যাকসেপ্ট করে এফআইআর লিখে তার উপর অ্যাকশন লাগছে। আর সেই হিসাবে আমরা অ্যারেস্ট করে পাঠাইছি। আর না, না, রেপ কেসের ইয়া দিলে কি আমি মার্ডার কেস দিতে পারবো? পারতাম না তো। Paiya kho. Rape case হলে রেপ কেস হবে। Paiya, paiya. Murder case হলে murder case হবে। Agi disem tongma abo. Halai tong. তারা কোর্টে, তারা যদি বিশ্বাস না হয় যে কোর্টে গেছে, আপনারা উকিল আছেন কোর্টে, জিগান না। तो वो लोग उसको फिर के देखने से तो क्या होगा? Tini je lama o je lama kasuna nangkha student rok. Omo actually ni aphuru kaisa laimani, bejal wnglaimani je borokni master no, Sringkhol jubok borokno bono yaphai kha hospital o ma thangkha, borok tabuk je bunai rokno, je bunai rokno borok sasti ma rinai borok dabi khai. Hingke loge loge complaint case bo nakha, case nai borokno arrest bo khaikha, forward khaikha. Khorbwswk bunai rok le khorbwswkno arrest khlaikha? Bunai rok to je complaint o je bini borokno chwng jotono arrest khaikha. Tabuk je rok je naimung, borok naimung, bongni naimung tamo? Borokni naimung khe to actually obo illegal naimung se, bo je romjaknai rokno borokni bwskang ma twi nai. Bono to illegal naimung. Borok tabuk je bwskang twi phaidini tongo khe aboni tabuk tamo khlainai? Borokno tubunai je asami rokno o jaga tubunai je na tubuya? Asami rokno to tubunai ya. Abo to illegal samung. Borok already court o se thangkha. Already court o se thangkha. Hingke o je tabuk rok customer no bahai rok sanai sir? Omo naiba ta chwng salai tongo. Borokno chwng kaisa.